Horas madihamu amanginang pajupak kita muse di channel YouTube Namion jala pukauta nama pertanyaan sektor manang pertanyaan lingkungan natapuka sian bagas joro mangihut ma tu bagas tu jabunya karuas nihuriata jala turpuk jamita dihita di pertanyaan tanah perjulu di tahun 2020 tuluon ima sian turpuk Jesaya bindu 50 walu ayat sada saharo di ayat sia bagian A. Jala topik dihita songon topik minggu nang topik pertanyaan gabi siulahon hatai. Amanginang dukujahahami turpukon hupuk kahami di bagasan tangiang hujahahami referensi dohot akka tafsiran omma akka pikiran nami na mungkin boy manggohi akka pikirannya kadongan pikiran muna amanginang pangatusyo muna laho manangihot jami taon dohot menjami tahun turpukon na perjolo di bahasa Indonesia jod tadok pengalaman adalah guru yang paling berharga. Akana masa di hari salpu di hita tabain may sungusada mengajari hita asa gabe dumenggan di hari naneng ro alai molo olo hita marsiajar sian namasai jika seseorang mau belajar dari pengalaman itu. Nyatanya ndak semua mau belajar dari pengalaman yang terjadi. Dak sesudah olo marsiajar sian namasa manang naung masa tu ibana. Manang contoh tadokdo ya Yesus Kristus ima guru pangajari. Jala tarajumi do hita akan aporsea songon sisianna alai say tadok ibana guru dakya hita oleh marsiajar tu ibana. Gabe so marlapatan do ibana di hita. Aladang olo hita marsiajar sian ibana. Songonido nang pengalaman akan masa di hari salpu moloso olo hita marsiajar siani dan gabe marlapatani paturehok kita tu hari naneng ro. Mungkin gombaran si songoni boy idauta dina masa di parnguluon ni bangso ni debata nung mulak nasida sian habuangan manang ditiki habuangan jala dung mulak nasida sian habuangan. Akan masa na pahit ni tahun nasida na berni di pebuangan di habuangani dang gabe paulihon manang paturehon manang paubahon nasida dung mulak sian habuangani. Mungkin mereka mengalami kehidupan yang baru alai anggo partodion di nasida tongdo mulak muse tu pola hidup yang lama daosia debata jala dang takas debata dipuji di pasangap nasida ada kemunafikan dan kepalsuan taida mei diturpuk taun mulai taringoti parpuasoon dison denggando parpuasoon nasida lam denggando pola hidup nasida secara apa yang terlihat namun apa yang tidak terlihat yaitu partodion dinasida hati mereka sebenarnya jauh daripada hidup benar. Dang mangul nasida hombar tulo muni debata anggo di rohana alai praktek keseharian peribadahan nasida saihira na solhotma nasida tu debata. Parpuasoon tadok may mangorom diri, mangorom hagiot, menahan diri dari berbagai hal, godaan-godaan kedagingan duniawi, mangorom dirita siana akka hagiot di daging, dan puasa pada akhirnya akan membuat kita lebih baik dengan mengenal siapa diri kita. Jala isedo debata jala tapatutoru madirita tapature parangeta jala ta orom sude hagiotta
asa saut hagiot ni debata. Ida sa sitong na parpuasoon. Alai parpuasoon na sida semacam show off, menunjukkan diri, ngadinggah kami, ngauli kami, ngajonok kami, dan bahkan kesempatan itu mereka pakai sepertinya melecehkan Allah dalam tanda kutip. Matsuadahud debata, atau istilah lain meragukan Tuhan. Mungkin juga dipakai istilah yang lebih tajam, menghina Allah, seolah mereka mengklaim diri sudah hidup benar. Ngasih tong behami, jalan ngadenggaku laho kami, ahana pinangidom sia kami, jala nungabe pantas hami, songon akka bangsona pinilit, na mangulu hombartu tata cara peribadahan, na niajar honyaka opuna parjolo, alai taida ma diturpuk tahun, dang parpuasoon si songoni hape, na dihalomohon debata sian nasida. Alai ima parpuasoon na mangorom diri sian waso, sian hamoraon, sian arta, asa dapota mangan donganna, asa rak mangulu rap dohot donganna, rap dohot na torop, na pogus, na somar diha-diha. Ido dihalomohon, dah kolan mangorom diri, mencukupkan diri, dan bersyukur. Alai mangurupi, mangalehon, na adong dihita, na adong dinasida, berbagi. Tidak ada egoisme, karena mereka sama-sama umat Allah. Ima widahami akka pikiran-pikiran naboi pamurahok kita. Mulutadok do Yesus Kristus guru mersiajar mahita sianibana ulak kolak kata. Mulutadok do Tuhan Yesus Kristus parholong roha mahita unak kolak kata. Mulutadok hata ni dewatado hanguluan tahanguluhom ma berpuasa marpuaso mangorom hagiot asa saut lo moni rohani debata marhite-hita gabi siula hatai mahita. Ima huidahami amanginang. Mudah-mudahan bui mangurupi hita.